Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında döviz kurunda yaşanan geri çekilmenin NATO görüşmesinden olumlu haber beklentilerinin etkisi olurken bu hafta içerisinde Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı fiyatlarda etkili olacak. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında varlık programı ile yapılacak olan açıklamalar dolar kurunun genel seyir açısından belirleyici olacak. Bu haftanın takip edilecek verisi ise Amerika Birleşik Devletleri sanayi üretimi olacak. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim kurda 8,45 ve 8,50 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 8,35 ve 8,28 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise NATO görüşmeleriyle ilgili oluşan pozitif seyir sonrası Türk lirasındaki değer kazanımı sürerken bu hafta yapılacak olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para piyasası toplantısında faiz oranında herhangi bir değişiklik beklenmezken yayınlanacak olan toplantı metnindeki satır başlıkları önemini koruyor. Hafta içerisinde açıklanacak olan Avrupa bölgesi tüfe verisini de yakından takip ederken Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,25 ve 10,30 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,10 ve 10 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyatlarındaki artış yıllık bazda %5'i bulurken artan enflasyona rağmen paritede değişiklik görülmezken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki seyrin korunması da etkili oldu. 16 Haziran'da gerçekleşecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı paritenin seyir açısından etkili olurken haftanın takip edilecek verisi ise Avrupa bölgesi tüfe endeksi olarak öne çıkıyor. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,2130 ve 1,2155 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının oluşması durumunda ise 1,2080 ve 1,2055 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC 2021 yılı küresel petrol talebi beklentilerini değiştirmeyerek 5,95 milyon varil olarak korudu. Yılın kalanında ise petrol talebinin pandemi öncesi seviyelere dönmesi beklenirken İran'ın yaptırımlarının kalkmasıyla birlikte İran bir ay içerisinde üretimini eski seviyeye getirebileceğini ve 3 ay içerisinde ise tam kapasitede çalışabileceklerini söylediler. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde
73,10 ve 74 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 72,30 ve 71,90 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take